Este fin de semana nos hemos ido a buscar la alondra ricotti. Este canto es su reclamo y empieza ahora en abril a ser más fácil de detectar gracias a que empieza a sonar en los páramos. Bueno, vamos a intentar localizarla. No es fácil verla, es más fácil escucharla, pero vamos a intentarlo, poco a poco. Vamos a poner el telescopio, los prismáticos e intentar localizarla entre la vegetación. Pues bien, por mucho que miramos y miramos, estuvimos media hora en silencio a ver si la volvíamos a localizar y no tuvimos suerte. Aún así continuamos el camino por el páramo muy satisfechos de haberla localizado porque no es un pájaro fácil, es un pájaro complicadete. Y nada, es de ese grupo de la familia de aves tan majas y súper agradables que oyes y oyes y nunca ves, oirás y nunca verás.